Khai le guai, lungdam a ngei tuni-in ah, hun sia kawmkal ah mah panin ah i Topa neite hong kaituah in ah, mun tuam gam tuam i omna kibang mah ta kei ta se leh, maitangte kimu theihna mate, i Topa min phatkhawm thei ding manin ah, i Topa in ah minthanna le vangliatna a neihsa banah nei tawntung ta hen. Tuni i hun pen nuam mahmah dingin ah, nidangte zong nuam mahmah napi-in ah, tuate sai nuam zaw lai dingin ah a kivaihawm hi-in ah, i lenglate ahi mate, gam tuamtuam mun tuamtuam panin ah kikaikhawm in ah, tuni-in ah Topa min phatkhawm thei ding manin zong i lenglate tungah zong a masa-in ah lungdam ko masa hang. Facebook pan ah hong ente in zong, Pasian ading mate i sep theih pen ahi live tawh, share-na tawh thapiakna ahi zongin ah, hih Zoom pan ah hong lut le uh cin zong, Zoom ID khawng zong kikoih ding hi cih tua a masa-in ah online pan ah hong ngen lawm le gual, pawlpi mite, Zomipihte tungah hong gen nuam masa ing. Tuni i hun paizia ding a banbanin hong gen nawn kei ning in ah, special takin a pai dih ni in ah, mate, lawpsang mahmah ding a mite theisak nai lo dingin ah, khat khat khit ah sam ni in ah, tua mah in ah i hun khempeuh Topa in hong ompih nadingin ah ki-apna, hun apna hong neihsak dingin ah, a it panin ah Lia Vungpi a cial hi ni. Mai hong o, mai hong o. Sorry, sorry, sorry. Okay, let's pray. Itna le hehpihna, vangliatna, minthanna tawh kidim kote ka biak Pa Pasian, nangma thupha tawh tambangin na pawlpi mite nei kaikhawmna hangin zong na tungah lungdam ko masa ing. Topa, tua le tua ka kipat ding hun sung tawntungte nangman ei ompih in len, nangma Kha Siangtho kote mimal kim khat tungah ka sangsiah uh nang hisak ngiat dih ding cin, ka deihna ka sapna teng na itna ta Topa Jesu ka bia min suang thu ka in hi Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ai le, hun apna neihsak Lia Vungpi tungah lungdam mahmah hang. Tuna i hunte ban a zom pah ni in ah, biakinn lam panin ah kipatna ladan ahi zongin mate Topa min phatna a masa-in ah a ngai hi ni. Tua khit tak ciangin ah, khangnote zongin hih Zoom pan a tu kuamah peuh in ah Topa kammal i lot ngah zahzah mate tuate ci ni cih tua hunte gel kizomsak hi ni. Tu-in ah biakinn panin ah nungakte tung pan ahi zongin, Topa min phatna. Topa aw, nong itna ka ngaihsut ciangin, lamdang lua sang kei bang lel tang nong it. Na mai-ah cing lo suan ding nei lo hi zong leng, tu ciang dong nong pi lungdam lua ing e. Lungdam lua ing Topa, lungdam lua ing. Kei bang lel tang nong it man nuam lua ing. Na itna tul ngei lo a manpha ngei e. Na min siangtho phat zel. ka hotdamna suangpi, ka bitna na hi, ka hinna le ka damna ka bangkim. Nang kiang na hi e ka muanna le kipana, kong tel lai hi ka hih theihna teng hi. Lungdam lua ing Topa, lungdam lua ing. Kei bang leltang nong it man nuam lua ing. Na itna tu ngei lo a manpha ngei e, na min siangtho phat zel ning Topa aw. Lungdam lua ing Topa, lungdam lua ing. Kei bang leltang nong it man nuam lua ing. Na itna tu ngei lo a manpha ngei e, na min siangtho phat zel ning Topa aw. Na min siangtho phat zel ning Topa aw. Zak nop mahmah in a mate aw kihawl takin a Topa min phatna hong neihsak siamahte tungah lungdam mahmah hang. Tu-in a kizom in a kamlon ngah Topa kammal pulakna ci zo zahzah hong hi ni maw guai. Na maiteng hong un lang ci pah ziahziah vo. Ken hong pan ning ei maw leh. Lungkhamna a thuak na om uh leh thu na ngen un. A lungdam na om uh leh phatna la na sa un. James a lian 5 a neu 13. Ken hong ci ning maw. Pasian aw, keima sungah lungsim siangtho hong piangsak inla, a thak a man ngaihsutna ka sungah hong guan in. Late 51 a neu 10. Kei zong ci ning maw. Romans 5 verse 8. But God commanded his love towards us in that while we were yet sinners, Christ died for us. Ken zong ci ning ei. Pasian aw, ka kikona aw hong za inla, ka thungetna hong dawng in. Late lian 61 a neu 1. Amen. Ken hong zom ning ei leh. Ahi hangin Topa in Samuel kiangah, ama mel ahi a, a tungsanna ahi zongin ngaihsut in nei kei in. Mihingte in a kilangkhia puatham en a, Topa in ahih leh a lungsim a en hi. Samuel masa lian 16 a neu 7na. In the beginning, God created the heaven and the earth. Genesis chapter 1, verse 1. Amen. Ken zong ci ning ei. Ephesians a lian 5 a neu 16. Tu hun pen hun hoih lo hun ahih manin na hun neih khempeuh a hoih lamin na zang un. Amen. Ken hong ci ning maw leh. Paunak a lian 22 a neu 4. Kiniamkhiat a Topa zahtakna thaman in hauhna, minthanna le khansauna ahi hi. Amen. Ken zong ci ning ei. Late 126 tang 9na, Topa pen mi khempeuh tungah a hoih a, ama bawlsa khempeuh tungah a hehpihna a nei hi. Amen. Ko hong ci nung maw. Masa in a ken ci masa ning in a. Late number 46 tang Ci lai ding i om dia guai. Cilai ni, cilai ni, Topa kammal pulak khawm ni. Ken hong ci ning maw. Mate a lian 17, a neu 20. Ahi taktakin note kiangah kong gen in ah, an kamtang cia bang upna na neih nak uh leh, hih mual kiangah, hih lai pan hua lai-ah kin in, ci le uh cin kinkhia ding hi. Na hih theih loh uh khat zong om lo ding hi. Amen. Ken zong ci ning aw. Hello, kiza na? Kiza mai uh hang. Kiza lua. Kala a lian 3 a neu 24. Topa longal neih dang nei lo ka hih manin amah tung bekah lametna ka nei hi. Amen. Ken ka gen thei dia? Ngah lua. Ok. Late a lian 91 a neu 7 pan 8. Na kiangah mi 1000, na kimkot ah mi 10000 hong tukin a sih hangin bangmah na ci kei ding hi. Na mit tawh na en bek ding a, migilote a kithukkikna na mu ding hi. Amen. Kong ci nung maw? Ken ci masa ning in ah. Late number 46 tang 10. Om hithiat unla, Pasian ka hihna thei un. Nasem in, vangik pua in a gim mite aw, ka kiangah hong pai un, note tungah tawldamna ka hong pia ding hi. Mate a lian 11 a neu 28. Nasem in, vangik pua mite aw, ka kiangah hong pai un, note tungah lungsim tawldamna ka hong pia ding hi. Mate a lian 18 a neu 28. Late nambat 111 tang 7na. Ama nasepnate khempeuh ah ama thuman in citak a, a thupiaknate muantak mahmah hi. Amen. Ken hong ci ning maw. Rom a lian 12, neu 21. Tua ahih manin gitlona, tua ahih manin gitlona kizosak kei unla, a pha gamtatna tawh gitlonate kizosak zaw un. Amen. Ken zong khat ci lai ni maw. Okay. Psalms 86 verse 5. For thou, Lord, art good and ready to forgive, and plenteous in mercy unto all them that call upon thee. Amen. A ci lai dang ding i om leh na kiging unla, ken hong ci pah ning maw, kei khit ah hong ci pah unla na cih kei uh leh hun khak ni na. Mate lian 26 a neu 41. Ze-etna na puk loh nading un ah thu ngen un. Lungsim in ah ze-etna nang nom napi in ah i pumpi in ah nang zo lo thei hi. A ci lai dang ding om dia guai? Om nawn kei a leh tuni pen kam nga ci mate, a tam pen lam pawl ah hi in cin lungdam mahmah, guai cik thei mahmah in ah, mailam hun ah zong khangham khangno cih bang, naupang ta ding cih bang in ah Lai Siangtho pen Topa in ah hong gel lo ahih manin ah, a kuamah peuh a dih manin ah kam nga cih khawng pen naupang ta ding bekin ngaihsun lo in ah, ei zong ci thei lua hi cih tuni in ah a thakin kiphawksak nuam hang. Lungdam mahmah hang in ah, tu in ah ban a zom pah ni in ah, i ngak lah lai hi mate, tu in ah a kizom in ah nih sam ni in ah, Sia Ha Hang, Tang Ha Hang mate. Amah zong nidang a hih teng ah Malaysia i zat mahmah zel hi in ah, tu in ah hih bang in ah Topa min tawh khatvei Zoom panin ah amah tawh Topa min phatna i neih khop manin zong lungdam mahmah hang. Amah Topa min phatna sam ni in ah, tua khit ciangin ah kigingsak ding in ah, Lai Siangtho tangthu hong gensak ding in ah, Lia Ngaihpi, amah na kiging pah leh cih Tua tegel kizom ah sam ni maw. Hello. Lungdam mahmah ei le, tuni Pasian min phatna hun pha ngah ka hih manin ah, lunglau veng cih tawh Pasian min phatna hong nei nuam ing. In a la in ah, kha kilak nua ciangin ah, kiging lo in ah om leng bang i ci diam cih mate. Nih vei nang kum kik, Topa Jesu nih vei nang kum kik nading i vekpi in ah, i kigin nading in ah, thapiakna la khat i vekpi in ah, i tungtawn panin ah Topa in thupha hong pia tek ta hen. Kilak nua ciang tun zua bon sun ngai teng. Pai bang na tham hial ding lai lung ka gel ciang. Zan ciang mai mit sing mong e long tua ngai teng. Sian mang sak li mah zia suan len sia ding kun maw. Nga bang ka len lai sa sung minthang ka lawhna. Halum ciang ning tung bang buai ciang sian sin tu. Zong tanin ci ka ham le ci. Kang mei li lam na zuat ding lau ben. Sian bom tawi hi hang zin mang mai mi suan ken. Lungtup tui bang tun mun sian mang sau lima. Him zi nom lo lungtai khawm zai la sak mun. Tuang tun thei nang ci bang telkhial nawn kei ta ni. Nga bang ka len lai sa sung minthang ka lawh lai. Tum bang buai, tum bang buai ciang sian sin tu. Zong tanin cin lungtup ka ham le cin. Kang mei li lam na zuat ding lau beng. Sian bang tawi hi hang zin mang mai mi suan ken. Lungtup tui bang tun mun sian mang sau lima. Him zi nom lo lungtai khawm zai a sak. Kuang tun kei nang ci bang telkhial nawn kei ta ni. Nga bang ka len lai sa sung minthang ka lawh lai. Halum ciang ning tum bang buai ciang sian sin tu. Zong tanin cin lungtup ka ham le cin. Kang mei li lam na zuat ding lunglau beng. Nga bang ka len lai sa sung minthang ka lawh lai. Halum ciang ning tum bang buai ciang sian sin tu. Zong tanin cin lungtup ka ham le cin. Kang mei li lam na zuat ding lunglau beng. Kang mei li lam na zuat ding lunglau beng. Topa minthanna hi ta hen. Amen. Amen. La hoih mahmah tawh Topa min phatna hong neihsak ngaungau hi. Tang Ha Hang, Sia Ha Hang tungah lungdam nakpi takin a ko hang. Tuna kizom in ah Lia Ngaihpi tung panin ah Lai Siangtho tangthu genna a ngai hi pah ni. Happy AY ci-in ah hong lo sep masa ing. Tuni takin ah hih bangin ah tangthu gen theih nadingin ah Cilam dang pia Topa tung le hun hong pia makaite tungah lungdam kong masa ing. Tuni tangthu kong gen nop pen Thuciam Kumpite nihna lian 18 panin ah 20na dong sunga om ahi Hezekiah i tangthu kong gen nuam ing. A tom theithei in ah hong gen sawm ning in ah, i thugen siam lo ka hih manin ah hoih takin ah na ngaihsak un. Hezekiah i cih pen kumpi Ahaz i tapa maw, Ahaz i tapa hi in ah, amah pen i a pa khit ciangin ah amah na luah maw, Judah kumpi hi. Hezekiah pen amah kumpi a sep lai in ah naupang hi lo, khangno mahmah lai maw, khangno mahmah lai in ah, ahi hangin ah amah pen i Pasian a it mahmah khat le i a pahtak huai mahmah, a etteh huai mahmah khangno khat hi. Lai Siangtho sungah bang na ci hiam cih leh, Judah kumpite lakah hi ta leh, ama mai-ahte lakah hi ta leh, amah tawh a kibang kuamah om lo hi ci. Bang hang hiam cih leh amah pen Topa tawh tonkhawm in ah, Topa pen aman lenkip maw, tua hangin ah Pasian in ah amah ompih in ah, i a hihna khempeuh hi ta leh, a sepna khempeuh, a gasimna hi ta leh, Pasian in ah gualzawhna pia mabangsak hi ci. Hih Hezekiah tangthu tungtawn in ah pen i gen ding thu tampi om, i lak theih ding thu tampi om hangin ah tuni takin ah ken thu nih tawh i tha la khawm leng ut ing. Thu khatna pen i nuntakna thunget ding, thunget den ding a thupina le mate thungetna a vangliatna gen nuam ing. Hih kumpi Hezekiah i hun lai in ah nidang lai hun hi leh pen amau i hih galdona tam mahmah maw, gal kido vive hi in ah, hih Hezekiah in ah ama hun lai in zong galdona na om maw. Hih Sennacherib te tawh kidona zong pen i galdo cih pen amah i nuntakna kham ah kido bek tham lo in ah i kim i pam ah te in zong pen i haksatna na tuak ci ni. Hi in a lauhuai mahmah hi in ah, tua tengah zong i Hezekiah in ah Pasian tungah mate thum in ah i hong gualzawhpih in ci bang a cih ciang thungetna tawh a pan ciangin ah Pasian in zong gualzawhna pia in ah, i a tomin gen leng maw, Pasian gualzawhna pia in ah a thungetnate na dawng in ah, i hih gal pan gualzawhna na pia tua bek tham lo in ah Pasian in ah amau i do kul lo in ah amah mah in na dosak ci ni maw. Hi in Hezekiah in ah a nuntakna pen Pasian masaksak in ah thungetna tawh na pang den ahih manin ah Pasian in zong gualzawhna pia hi. Tua bek tham lo in ah a lian 20na maw, Kumpite nihna a lian 20na en suk leh Hezekiah a cinatna, Hezekiah pen a cina in a si dek taktak. Pasian in zong pen na i si dek, si ta ding na hih manin ah na innkuan vai ding hawm in ci-in ah gen hi, si ding mah a gen maw Pasian in zong. Ahi hangin ah Hezekiah in ah thum in ah lungsim takpi tawh thu a nget tak ciangin ah Pasian in zong damna na pia maw, damna na pia hi. Tua hangin ah damna na pia hi. Tua hangin ah ei zong i haksatna mate, eite i nuntakna hi zong haksatna khat peuhpeuh i tuah ciang hi zongin ah i thu ngen hamtang in ah mate, mi tungah kinga lo in ah Pasian in hong gualzawhpih ding hi. I Pasian in pen i thungetnate hong dawng den hi ci-in ah phawk in ah, tua bek tham lo in ah Hezekiah tungtawn in zong mate, i aman zong Pasian pen masasak den ahih manin ah gualzawhna le mavanna Pasian in pia hi. Ei zong i nuntakna i haksat ciang hi zongin ah Pasian mah masaksak in hi leng pen Pasian gualzawhna pia ding, tua bek tham lo in ah Pasian pen ei i gei ah mate, i huhna i kisap hunhun in ah ready sa in ah ei a ding ah om den hi ci-in ah i phawk kik ding ah deih ing. A thu nihna hi leh lungdam koh ding le ei zong a hampha mahmah mite khat i hihna maw. Hi in Hezekiah in pen amah i a cinat khit ciangin ah, a damsak khit ciangin ah Pasian in pen damsak bek tham lo in ah nuntakna kum 15 hong khan ding hi ci-in ah gen hi. Kum 15 khan takpi Pasian in ah. Hih a ciangin ah i Hezekiah a ding zong mate lungdam huai mahmah, tua bek tham lo in ah hampha mahmah hi maw. Hi in ah ei zong i nuntakna i cinat ciangin ah Pasian in hong damsak zel, tua bek tham lo in ah haksatna i tuah ciang hi zong a diakdiak in ah tu laitak bang hi leh pen hih COVID hangin ah i haksatna kituak tek ci ni. A si zong mi tampi om maw, a hangin ah ei pen Pasian in ah hong kem in ah i hih natna panin ah hong kem, i nuntaknate hong huaisak lai, tua bek tham lo in ah Natna satna thuak lo mite, ni khat thu a hong sihsan ziau zong om ci ni. Hangin ah i nuntakna pen Pasian in hong kem lo hi leh pen hih sih theihna tampi tak om kawmkal ah, eite zong i nuntakna Hezekiah, Pasian in ah Hezekiah kum 15 a khan mah bangin ah, ei zong i theih loh kal in ah mite tamveipi tak Pasian in pen i nuntakna hong khan den hi cih phawk in ah, lungdam koh ding mangngilh lo in ah, tua bek tham lo in ah Hezekiah i hamphat mahmah bangin ah mite eite zong pen mi hampha mahmahte hi hang ci-in ah, tuni takin ah hih thu nih tawh pen i tha la khawm leng ut ing. Tuni a i tangthu gen ding pen tua teng hi in ah, gen khel lo mah leh mawhmaina hong pia un la, i gen sunsun a hoihte kia kipan a za a ngai mimal kim in ah i nuntakpih theih kim ciat dingin ah Topa'n thupha hong pia hen. Lungdam mahmah ei. Amen. Guai siamisa na sausau mate, ngaihpi zong nungak to tektek ta na, nidang khawng thu i gen tak ciangin ah hong nialnial i ci ven, tu na okay, okay ci lianlian in ah lungdam mahmah hang ei mate guai. Mailam hun a khangnote in i etteh ding nungak no khat hong khangto ahih manin ah, mate in kisawl bangbang i theihna bangin ah mapang ni cih a thakin a phawk hang ei. Hezekiah i tangthu gensak mate, thungetna bangzah tan thupi hiam, thungetna in ah Hezekiah i nuntakna kum 15 khan ahi leh mate. Nisia in ah Hezekiah in ah tua bangin ah ni khat khitui luang nget pen kum 15 mate. En zong ni nih ni thum ngen lehang kum 30, kum 45 bang khanto thei ding Topa hi. Topa na minthanna tang ta hen. Tu na i hunte ban a zom ni na, Lia Ngainu biakinn panin ah mate, Ngainu, Nau Ngainu in ah Topa min panna hong nei ding a, tua khit tak ciangin ah Tang Khai Khai Thailand panin ah AIU mate mai in ah Tam Ngai tumna tawh cinin ah Topa min phatna hong nei ding. Tua tegel kizom in ah sam ni maw, tu na Nau Ngainu Topa min phatna sam hi pah ni. Everything I am, everything I be, I give in to you, Lord. I give it to you, Lord. And I thankfully, thankfully, every song I sing, every praise I bring, everything I do is a gift to you. Everything I am, everything I be, I give it to you, Lord. And I thankfully, every song I sing, every praise I bring, everything I do is a gift to you. Thank you. Amen. Nungak mahmah ei, Nau Ngainu zong Topa min phat ziahziah thei mate. Ei sang bang guai, la khong siam zaw kei ta maw, kei Mangpaute khong bang an ti kei maw kinah. Lai sai, ciah le hang Mangpau bekbek tawh zat kei kul maw, gen ciah ei pau bang mangngilh ding, a nute nah. Hoih takin ah ei pau na paupih lai dih maw guai. Lungdam mahmah ei le tu na, Thailand panin mate, sang naupang khitcian mahmah hi, Tang Khai Khai sam ni na, amah pen guitar lam, music lam lah su thei mel keng in ah, ka muk lam bek tawh Topa min phat ning cih khat hanciamna khat nei na, tua amah a muk tawh tum in cin a la pen ahih leh kei deih mahmah khat ka nget hi na, tuang tum in cin amah pen, i theih pak ding na mate, theih theih sa hi napi na thu tawm khat gen ni na. Malaysia kum 4 kum 5 bang mate khangno ah, khangnote tawh kithuahpih in ah nop mahmah in ah mate khangnote tampi tak hong pattai in ah nuam i sakpih mahmah hi in ah mate, Mangmuhna sung Efesa khua in ah a first love mate a mangngilh, Topa Jesu in a first love uh mangngilh uh teh cih dan a aman hong mangngilh lo in a first love pen mate tuni in ah Malaysia hong gamtat masakna, a nasepna, eite tawh i omkhopnate nuamtakin ah tuate a zangto thei zel ding in ah hunte hong pia zel ahih manin ah ama tungah lungdam ko nuam masa hang. Tu in ah amah hun a pia pah hi ni. Ka lai sai, lungdam sia le. Hih banga hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian tungah lungdamna ko nuam masa ing ei. Hih lai-ah hong kihel teng khempeuh kong et ciangin ah i thuai vive, maitai siusiau geuh in ah Pasian mite mel, lim le mel a pua vive hi in ah, hih lai munah tam ngai ci-in ah, hiah gua tawh, gua tuamtuam um khawng tawh a na kithuah zeizai khat hi in ah, bangci dih a, hih pen octave khat bek hi se in ah, dawh un pan dawh eu khat ciang bek om in ah, dawh un nuai-ah a un zaw dinga pai nop le a eu a kahto, dawh eu kana eu sak zawk nop le a un a tuaksuk cih dan pian kei khat hi in ah, na na ngaihsiamsak un la. No teng kong muh ciang bang ka pukin dipdip ci kei in ah, ka hu bang hong pai kei phial le kilawm in, mut ding lam pawl hi, mut siam mawh keng ka ci hi ven, a mut lam siam mawh kiva mawh keng ka ci hi ven. A tun mut ding, ahi mut ding taktak ciang ka dip khawng ko vatvat in, khialhna a om khak le kimaisak ni in ah, hih bangin ah hun hong vai a omsak tangkim pua kipan makai u le nau, sia siamahte, pawlpi mite, a kuamah ciat le hih lai-ah hong kihel sia siamah teng tungah a masa in ah i kimuh khak, hih bangin ah i ki Zoom a i kituah khak lungdam ing cih teng lungdam ko kawm le. Dena Sia Kim Pui hong gen ahi, kongpi kihongsa in om a, a cih tam ngai tawh hong mut ding ing a, kongpi Pasian in ah eite adingin ah i hoih man hi het lo in ah, i cin man hi het lo in ah, amah hong itna liuleu tawh Calvary mual pana hong luangkhia itna tawh kongpi honsa hong koih, hong pia hi. Kongpi honsa in om hi, a lut nuam khempeuh ah lut thei hi cih la a malte na na ngaihsutsak kawm, na na ngaihsutsak kawm un la, ka mut theih bangin ah hong mut ning ei. Lungdam ei le. Amen. Lungdam mahmah ei, Tam Ngai tawh Topa min phatna neihsak ziahziah. Tang Khai Khai tum le ta solfa tuamtuam hong leng to in ah, ti di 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 ding pen ti di ti di khawng ci to gawp in ah mate, lungsim bang tampi tak hong la mahmah in ah lungdam mahmah ing ei. Tu-in ah kizom in ah thu tuamtuam genna Tang Mang Sian, amah pen mate i theih pak ding in ah guai tawmkhat meiset pak ning in ah, kei zong bel tam tel ken, tu laitak in ah sangkahna hi AIIAS hi in ah Philippines ah ei pawl sang a kai in ah a lai sinnate mate ama i sin laitak cihte den ciang man ah kicing in ah hong gen in cin, amah pen Tedim ah pastor a min bang gen nuam lo kisa mangngilh vat zen hi, Pastor Thawng Mung i tapa maw. Tua hi in ah amah zong Pasian hong zatsak mahmah in ah khangno ah, nunglam in zong Facebook ah mate a minthang mahmah hi in ah Kawlgam bup a i hong theihpih ci leng zong kikhial lo ding. Ka et zel hi in ah khatvei bang a video pen ka et pen million 6 val in ah hong etsak in ah a lai lawmpa mawkmawk kei ve ci in ah, tua kipan pen lawmte pau le hangsai le galngam dan ah a zahtak sim pian pai ci dan ah kei zong a zahtak sim pian pai hi ing in ah, tuni in ah, kimel in ah, mel kimu in ah kio thei ngei kei mah ta leng, tuni in ah Zoom pan in ah Topa min tawh hun nuam ngah khawm hi man in ah tua ama tungah ahi zongin Topa tungah lungdam ko nuam masa hang. Tu-in ah ama thu tuamtuam genna a deih tantan minute 7 minute 8 bang pe ni in ah, tua khit tak ciangin ah Lia Vung Hoih in ah, Topa min phatna hong nei ding hi. Tua tegel kizom in ah sam pah ni. Amau. Happy AY ci-in ah hong nosen nuam masa ing. Lungdam mahmah ing. Ya, lawm Kim Pu in ah deihtakin ah hong meiset ahih manin ah lungdam mahmah ing. Tu laitak kei, ya, i pawl sang ahi AIAS a na kah in ah, ya, i theih ding ah Sia Sum tampi in thei ni in ah, Sia Sumte tawh sang kibang in, ahi hang ka major bel kibang kei in ah, tu-in ah tua lai ah kum khat val ka kah khitna hi. Tua hi in ah nung kal nih lai in ah, ya, Kim Pu in ah hong hopih in ah, hong hopih ciang a ken zong thei lo e maw, zong ki-friend lo ka hi uh ciang ua, tua leh aman thu nong gensak thei diam hong ci ahih manin ah kei zong ka uk mahmah leh ka ki-ap nop mahmahna lam hi mawk ahih manin ah, aw ci-in na mang pah in ah, tua hun sung teng ah ka gen ding ngaihsun, bang thu gen ding ka cih ciangin ah thu tuamtuam ci mawk ahih ciangin ah, tua pen kei a dingin ah a khun ye hoih mahmah, thu tuamtuam cih ciang ka gen khempeuh thu tuamtuam hi ziau lel ding ahih manin ah, lungdam mahmah ing. Tua pan hiah Sia Pastor Daniel te ahi zongin ah, Sia Thu Mung te ahi zongin ah, a min uh za a za ahi hangin ah Malay pen tung ngei nai lo. Tua ahih manin ah tuni in ah live tawh kimuhna ahih manin ah lungdam mahmah ing. Hong tua lo hong kikhawm khempeuh zong Topa'n thupha hong pia ta hen. Siapa'n thu gen ding hong cial ciangin ah kei gen leng hoih peuhmah ding hiam ci-in ah ngaihsunsun in ah, Lai Siangtho pen zingsang ka hih theih leh, nai khat ta bang ka sim hi in ah, tua hong sawl ni a zing lian ciang pen Daniel sung sim kha lian, Daniel sung sim kha lian in ah, aw, hih pen ka gen dingin ah a hoih pen hi pah in cei ci-in ah ngaihsun kha in ah, nidang hi leh bel thu tuamtuam gen ding hong kisawl ciang Google hun lai, Gmail hun lai, Gtalk hun lai te hi leh internet sai pai in ah internet tungah va ki-en. Ahi hangin ah tu hun ciang mite ki-advance mahmah ta, a diakdiak in ah Zomi Adventist khangnote bang i uk khat a om nak leh Google dong, YouTube ah dong, i uk khat pen mi hong gen kul lo a, a zong thei vive i hih ciangin a dang thu tuamtuam gen leng pen na theihsa khawng zong hi thei ding. Ahi hangin ah hih Daniel thu pen i theihsa sa hi hang. Kei pen tua ka sim a, nidang a ka sim dan a hong sukkhak dan a hong sukha lo in ah, a tuam dang khat a hong sukha se ahih manin ah, tua hong sukkhak dan in ah hong gen nuam ing. Screen share la kingah dia. Screen hong share in ah. Okay. Ka thulu ding pen lesson guk, Daniel kiang panin ah i sin ding lesson guk ci-in ah hong telkhia ing. Daniel pen ama i khan hun i et ciangin ah, siate'n zong tel zaw ni in ah, Lai Siangtho lam zuite'n zong tel zaw ni in ah, ama i khan hun pen Israel i vangkiam mahmah hun laitak ei ve. Israel vangkiam lua kisa mite in ah Jehoiakim a kumpi uh matsak in ah, a tua sungah van manpha teng khempeuh a gam pua gai in ah, a mi teng khempeuh pua in ah, a gam vuah sala, mi gam a sala a om laitak hi. Ahi hangin ah tua tengah Daniel in mi gam ah om hi nge, mi cih bangbangin sem lel ning ci in ah thu ngaihsun het lo in ah, amah in ah khensatna khat hong nei a, tua in pen Daniel in kumpi inn sungah an le lenggah zu tawh a pumpi a thanghuaisak loh nadingin a lungsim a khensat hi. Tuni in ah hih tengah Zoom a a tute zong a tamzaw pen i gam a hoih luat man a gamdang pai hi lo. I gam hoih luat le gamdang kipai khol lo ding. I gam a hoih luat man a gamdang a pilna sin hi lo. Ahi hangin ah i gam a hoih loh man a kipaikhia a tamzaw kihi. Tua sungah zong eite in khentat ding nei hang a, tua pen Daniel bangin ah a hoih lamin i khan i khentat theih ding thupi ka sa mahmah hi. Nambat nih, kampau kidawm. Daniel pen mipil mahmah khat hi in ah, a gen khempeuh zong man lel ding hi. Ahi hangin ah kampau kidawm in ci. Galkap mangpa Arioch kiangah kampau kidawm takin a va pai hi. Nebuchadnezzar in ah mi khempeuh that ding a cih ciangin ah, mipil khempeuh that ding a cih ciangin ah, amah in ah thumna bawl dingin ah Arioch kiangah kampau kidawm takin va pai hi ci. Kei bang extrovert hi in ah, paupau leng nuam a sa pua. Tua hi ciangah khat veivei kampau kidop ding pen kei a dingah haksa mahmah. Ahi hangin ah Daniel in ah ei khangnote a dingin ah hong sialsak, limhoih hong lak khat in ah amah kampau kidawm hi cih thu hi. Nambat nihna, hamphatna a mipihte phawk. Kumpipa mang a khiat khat khit ciangin ah kumpipa in hamphatna tampi pia hi. Tua sungah kumpipa in Daniel ngetna mah bangin Shadrach, Meshach le Abednego te Babylon gam khen tuamtuamte a uk dingin koih a, Daniel pen kumpipa inn sungah om suak hi. Rome pen gam tampi tawh a kiphuehsi hi in ah, tua sungah amah in ah hamphatna a ngah ciangin ah, kumpipa maipha a ngah ciangin ah, a lawmte zong phawkin a lawmte a ding zong ngetsak hi. Tua mah bangin ah ei khangnote zong, Adventist khangnote a diakdiak, hamphatna i neih ciang, maipha i ngah ciang, i lawmte, Pasian hong piaksa i pawlpi mite i phawk ding kong deihsak hi. Nambat lina, Pasian kha ama sungah om ci. A lian lina, Daniel a lian lina i sim ciangin ah, Daniel at dan a, a ki-atna om in ah, Nebuchadnezzar kumpipa at dan a, a ki-atna pawlkhat hong om se hi ve. Tua sungah Nebuchadnezzar in a lian giat bang pen Nebuchadnezzar at dan a, a context hong pai pian in ah, kei i telna a context hong pai in ah. Tua sungah Nebuchadnezzar in bang ci hiam cih leh, Pasian kha in ama sungah om ahih ciangin ama kiangah ka mangmat ka gen hi. Pasian kha nang sungah a om a leh, na gei-ah dawipiate in zong Pasian kha tawh kidim na hih lam hong thei in teh. Pawlkhat in, kei le Pasian kizopna hi nong theih kul kei i cih mawkmawk hang, Nebuchadnezzar dawipia mipa in ah Daniel Pasian kha tawh a kidim lam na thei hi. Tuni in nang na kidim lam hong kithei diam? A lian ngana kumpinu kammal hi in ah, tua gen nawn kei ni in ah, nambat ngana, Pasian biakna a citak mahmah. A lian 6 a neu 16 ah, thuman takin na biak tawntung Pasian in hong honkhia ta hen. Hih pen kua gen hiam cih leh, Darius kumpipa, Darius kumpipa i gen thu hi. Tua pen Darius kumpipa in Daniel in Pasian thuman takin bia hi cih thei kha hi. Eite zong Pasian thuman takin i biak lam, ei khangnote a diakdiakin i mite nong thei kha hiam? I kim i pamte nong thei kha hiam? Nambat guk, a sepna a citak mahmah hi. Tua hun laitakin keimah Daniel in nipi kal thum sung bang hakunin dahin ka om hi. Zu le sa ahi a, an lim ahi zongin bangmah ka ne kei a, nipi kal thum a bei mateng ka sam zong ka hiat kei hi. Tua pen mang a muh ciangin ah, amah in hih nusia ziau ning e, hih ci danin omsak ziau ning ci lo in ah, amah in ah tua a khiatna a theih zawh nadingin ah hanciam hi. Eite zong i sepna i citak hiam, e uai khangnote? Tuni takin ah kong gen nop thu in, khangnote aw, Daniel mah bangin hun sia kawmkal ah zong Pasian thu zuih ding i khensat hiam? Kampau i kidawm hiam? Jesu in ah thu a genna, hun ni tawp ni ciangin na kampaute tawh zong thu hong kikhen ding hi ci. Nambat thumna, hamphatna mipihte i phawk kha hiam? Pasian kha i sungah a om lam mite in ah hong thei kha hiam? Nambat nga, Pasian biakna ah citak takin i om hiam? I gei-ate in hong thei kha hiam? Na nasepna na citak hiam? Tuni in ah i ngaihsun kik ni. I tankim ciat dingin ah i biak Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. Amen. Tuni in ah Daniel tangthu tungtawnin ah khangno ta dingin ah a manpha mahmah nam guk tawh mate khangno ta ding pilna ahi zongin ah i kidop ding, kei bang kampau lam, kei zong a hang pawl hi in ah tua lam kia ding zong thupi mahmah in ah thu theihna tampi tak hong pia Lawm Mang Sian, Sia Mang Sian tungah nakpi takin ah lungdam hang. Topa in ah mailam hun ah ama gam a ding hong zang semsem hen lai bangin ah khangno ZAC te tawh, Malaysia khangnote tawh hih bangin ah Topa min phat khawm in ah ama thute kikum zel dingin ah hun phate ngahsak lai ta hen cih ngen nuam lai ung ei. Lungdam mahmah ei. Tu-in ah kizom in ah Siamah Vung Hoih, Sudaw Siamah Vung Hoih, Samni maw guai, amah zong ZAC ta dingin ah inntek dan mah ka ngaihsut uh hi in ah, tu-in ah amah Topa min phatna amah tung panin a ngai pah hi ni. Hello. Tuni in ah ZAC AY program ah mede lasak khuan, Pasian min phat khuan ngah ka hih manin ah lungdam mahmah ing. Tuni takin ah lasak ding kong teel pen A Hun Om Lai cih la hi in ah, A Hun Om Lai cih la tawh i vekpi in ah tha la khawm ni. Zing ciang hun bang teng semin bang bawl ding ci, lailung gelin zing vaihawm zong den ciang piang ding thei lo. I nunna tuikhu bang lel i nuntakna mei bang hong theng in mang ziau ding. Nuntakna hun tom lua. Sianang tuang tung ding khamuanna na nei hiam? A hun om lai kisittel in nang bang sang pan vo. Nuntakna hun hong bei ciang kisik hang a mawk napi, sul le kik thei lo ding nunna lailung gel ding ni. Angvan in hong sapna aw, nang bang sang pan vo. Tuibusa kiluak kik thei nawn lo hun hong tung ding. thu bang lel i nuntakna. Mei bang hong theng hin mang ziau ding. Nuntakna hun tom lua. Sia nang tuang tung ding, khamuanna na nei hiam? Nuntakna hun hong bei ciang, kisik hang mawk napi, sul le kik thei lo ding nunna, lailung gel ding ni. Angvan in hong sapna aw, nau bang sang pat vo. Tuibusa kiluak kik thei nawn lo hun hong tung ding. Nuntakna hun hong bei ciang, kisik hang a mawk napi, sul le kik thei lo ding nunna, lailung gel ding ni. Angvan in hong sapna aw, nau bang sang pat vo. Tuibusa kiluak kik thei nawn lo hun hong tung ding. Tuibusa kiluak kik thei nawn lo hun hong tung ding. Tuibusa kiluak kik thei nawn lo hun hong tung ding. Topa'n thupha piaksak ta hen. Amen. Tuni-in ah tuibusa kiluak kik thei nawn lo ding hun neih lai-in ah Topa kiang zuan meng in cih la tawh Topa min phatna neihsak. Bia Vung Hoih tungah lungdam mahmah hang, Siamah Vung Boih pen mate. Mi tampi takin ah la khawng sa dia cial tak ciangin ah tampipi a kicial hi napi-in ah tuni-in ah ei ah i gen ziau bek tawh mate nial het lo-in ah aw hong ci ziauziau te man un ah, Kawlgam panin ah haksa pipi in ah lai hoih kei ta le hih bangin ah hun hong la-in ah Topa min phatna hong nei. Nakpi takin ah lungdam ko nuam masa, mailam hun ah zong hih bang hun nuamte a zang kik thei zel dingin Topa in ah cidam ludamna hong pia suk lai ta hen. Tu-in ah i hunte ban ah zom zel ni in ah, tu-in ah instrument music tumna Topa min phatna neihsak dingin ah USA panin ah Tang Mung Tawng, amah zong Malaysia om lai-in ah mate i music pupipa hi, tu-in ah khatvei mah tawh hun la kik thei ding manin ah amah bel a live bang tu thei ken cin amah video hi a set saite in ah hong honsak un la, tua khit tak ciangin ah teci panna lungdam kohna neihsak dingin ah ai, Enon panin ah Sia Jonathan, Tang Jonathan a sam hi ni maw, tua tegel kizom in ah sam hi pah ni. Leitung mun tuamtuam le Zoom panin hong en, siate nu le pate, lawm le gualte tungah Happy Sabbath ci-in hong nusia masa nuam ing. Tuni hih dan a hun hong pia i upate tungah zong, makaite tungah zong lungdam ko masa ing. Tuni instrument tawh tum ding pen Thupha Gua Bang Zu Ding Hi cih la hi. Khialhna mah leng maisak un ci-in gen masa nuam ing. Amen. Tuni in ah tumging tawh Topa min phatna hong neihsak Lawm Mung Tawng, Tang Mung Tawng tungah nakpi takin lungdam hang. Mailam hun ah zong khangnote tawh hun a ngah khawm thei zel dingin ah hong zawn lai ung ei. Topa'n thupha tampi piaksak ta hen. Tu-in ah Tang Jonathan a sam hi ni in ah, amah pen en un ah, laisinna tu laitakin ah nursing lam sin le kilawm sang in ah, amah zong tu laitakin ah khangnote a ding etteh tak mahmah pilna lamah sangpi a lut ahi. Amah sam hi ni in ah, amah i teti panna hi zongin ah Topa ompihnate lungdam kohna hong nei dih manin ah, amah hun deih zahzah minute 7 ahi zong, minute 8 ahi zongin ah hun a pia pah hi ni ei le. Hello? Hello. Yeah. Kizai, kizai, ngeno. Okay. U Kim Pui in ei pau tawh gen o ci-in ah, ei pau tawh gen leng deihzah gen thei lo ding ei teh. Ya, kamphen nuam in ah. Okay. Okay. Ka min pen Jonathan hi in ah. Okay. My name is Jonathan, and as most of you may know or remember me, you may know me as the pastor's son. Kei bel ka min Jonathan hi in ah maw, nong theihsa mah bangin kei pen pastor tapa hi khat hi. And maybe to some of you all, I may not have a good memory. Or I may not leave a good memory behind. Pawlkhatte a dingin ah mate, hih a hoih lam in ah hong kiciamteh khol lo ding hi maw. Maybe some of you all may think of me as someone who don't have the joy in spiritual things or who don't find the joy in going to church or mingling with the youth in the church. Pawlkhat in ah hong kisian hong tel ding hi maw, hih kha lam ah hi zong mate, Pasian sungah kibual ding na pasa lo, biakinn sungah pai ding khong na pasa lo mate, biakinn ah khangnote kikhop ding khong na masa khol lo kha in hong ciamteh kha mate. Long story short, tom gen ni ci leng, by beholding, you become changed. Koici, Topa i mitsuan semsem ciangin mate, i zia i tong amah tawh a kibat to semsem a bangin a maw. And through joining IET and ANAN, God has changed me and transformed me in many areas of my life. IET le, IET ah maw, Lai Siangtho sang le hih ANAN ah sang ka a kipan mate, Pasian in ah ka nuntakna damdam in hong khel to hi. The way I spoke changed, the music that I listened changed, and the things that I ate changed, and the way I dressed also changed. Ka kampau dan kikhel maw, tua khit ciang music ka Kiza kei sia le. Sorry, mama, ka connection hoih lo lua in maw hi tena. Ka za thei lo hia? Okay. Pasian in a mate, i ka nuntakna kei ka theih kha lo hi area mate ka nuntak dan a tuamtuamte ong khel toto hi maw. And soon enough, God has been transforming my mind also. Tua khit tua bek tham lo in a mate, a sawt lo in a, i ka ngaihsut dan leng zong ong khel hi maw Pasian. The way I think, the way I thought changed, and the way I looked at people also changed. Ka ngaihsut dan, mi ka muh, mite mate ka et ciang ka muh dan zong kikhel hi maw. If you don't believe me, you can ask Nu Lam. No, kei wa le yan, kei nong thei kei wa. But anyways, today I'm not going to be talking about the testimony on how I changed. Tuni bel kei ka kikhel dan, ka testimony, ka teci ong pang hi kei maw, ong gen kei ning, ka teci ong gen kei ning. But I want to tell you all about something that is more important. Tua sangin a mate, tua ka kikhelna te sangin a thupi zaw khat ong gen nuam ing. So one Friday night, Kigin in tak khat in ah. That night, as I went back to my room, Ka room ka ciah kik ciangin ah. I mean, oh, wait. That night we were having AY program. Ko kigin in tak AY program hi tang a nei ke bek maw, tua ka ciah kik, tua AY program hi tang ka ciah kik ciangin ah maw. And the youths were discussing on the topic personal evangelism. Ko hi tang a tua ni tua program a bang ki, khanglo hun a bang kigen hiam cih leh, i mimal, i bang a, mimal Pasian thu tangkona maw, tua kisai pen kikum hi ung maw. And we were discussing on how we'll be able to do work for God personally. Tua tang a pen Pasian a dingin a mate, ei mimal mahmah in koi dan a sem thei ding cih tua kisai mate tua ka kigen hi. And as I went back to my room, Ka room ah ka ciah kik ciangin ah. God had impressed upon my heart, Pasian in ka lungsim sungah na khan koih mate. Asking me, "What are you doing for me?" Pasian na khan dong ci mai ni, ong ngaihsun sak maw. Nang kei a ding bang sepsak na hiam mate, ci ngaihsun. And as I thought about it, Tua ka ngaihsut ciangin ah. In Enon, we have four groups of people. Ko hi tang a Enon a pen, hi tang a ko minam li om maw. The Chinese, Siamte. The Sabahans, Sabahte. Sarawakians, Sarawakte. And the Burmese, us. Le ei Kawlgam mite maw, ko ei Kawlte maw. And as I was thinking, Ka ngaihsutsut ciangin ah. The Chinese have their own ministry called the Loud Voice. Hi tang a Siamte na amau i ministry a nei maw, Loud Voice cia, Loud Voice cia a nei khat ministry khat nei maw. And the Sabahans have their own ministry called SYC, Sabah Youth for Christ. Sabah te na pen zong SYC kici mate, tua i Sabah Youth for Christ. Tua nei maw, amau ministry nei maw. And the Sarawakians have their own ministry as well. Sarawak te no tua bang ma, amau zong amau i ministry tek nei. And the Burmese people here in Enon, we are a lot, but we don't have anything. Hi tang a ko Enon a hi leh Kawlgam mi tampi tak om kai ve ua, a hiang a ko e hi na ministry ci bang bangmah nei lo, mate bangmah kipan khin ngiat lo, nai lo. And we don't have anything for the Lord. En Pasian a ding sep bangmah nei lo. And God was impressing me to start something new. Pasian in amau ka lungsim sungah i kipatkhiat ding, na khat himhim kipatkhiat ding in ah ong impress, ong sawl, mana, ong veisak maw, ong veisak hi maw. And that night he gave me so many plans in my mind. Tua ni tak in ah mate, geelna tampi tak ong koih, ka lungsim sungah ong koihsak hi maw. To a point that I couldn't sleep anymore. Bang zah ci hiam cih leh, ihmu thei lo lian zah in ah plans ong koihsak hi maw. Plans nei maw. And I thought to myself, Tua ciangin ah kei le kei ka ngaihsun hi maw. Right now, Myanmar is suffering so much. Tu laitak lian, tua hun laitak lian ah Kawlgam ten pen bang a leh, buaina tampi tak le hangin thuakna tampi tak nei maw. And even right now, Afghanistan is like, it's in chaos. Hi Afghanistan ah zong mate amau gam nasa taka buaina om hi maw. There are wars everywhere. Kido, gal kidona mun khempeuh a om. People are killing and people are dying. Mite kithat mate, mite sisi uh maw, a nuntakna uh sum. Children are hurting and they are crying. Naupang note bang a, bang cia, thuak mate, hihnate hanga thuak un ah, naupang note kahna open kisa, mun khempeuh kisa hi maw. Women are being raped and families are being broken. Numeite pen ci mai leng hi, kisuang maw. Tua khit ciangin ah hi innkuan tampi takte pen kikhen khiau, kikhen maw hi hangin ah. And because of the COVID, many people are going through depressions as well. Hi COVID na nang i om a kipan na mate mi tampi takin ah hi lungsim, bang a depression i ci bang a lungsim, buaina. Lungsim buaina hi lo. Lungsim buaina ci mai ding ya. Lungsim dana. Lungsim niamna ci mai ding. Depression. Lungsim lungsim dana, dana ci maw. Lungkiatna. Lungkiatna hi mai. Lungdam e. Lungkiatna tampi tak nei uh maw. Lungdam e, sia. Lungdam e, sia. Okay. Okay, so as I was thinking, there are so many people in this world suffering. Ka ngaihsut ciang in mi tampi takin amate thuak, amau tung, i tung takin nasia takin thuak hi maw. And what are we doing for them? En bang a, amaute ading en bang sepsak? We just pray and pray and pray for them. En thu bel, thu nget ding thupi mah hi mate, ahih hang en thu bel ngetsak, ngetsak, ngetsak ding maw. Is that all we can do? Hi mah, hi bek maw en i sep thei? The Bible says that faith without work is dead. Lai Siangtho in ci mate, i upna, gamtatna om lo mate, i upna a si hi lo mate. Faith without work is dead, and if we just pray and pray and pray and we don't do anything about it, we are not living up to the standard. Ei banga gam sem lo pi a mate, hi ciang thungetna thupi lo cina hi kei, hi kei mate nga. Hi na sem lo pi a thu bek ngen, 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 ngen. I ngen ngen a tua pen banga hi ei i theihsa, i upsa mate, i theihsa na tungah en a gamta hi lo mate, i nuntak nga apply lo hiang maw. So with the help of my friends here in Enon, Hi tangah ka lawmte hong pukna tawh, we started a ministry. Ko hia ministry neu khat maw kipan khia. And the ministry, the name of the ministry is called Disciples of Truth. Ka ministry pen, a min pen DOT, Disciples of Truth ci maw. DOT hi na. DOT hi na. DOT is an organization of people who have gathered to work for the sole purpose of God's salvation, of the salvation to God's precious, precious children. Hi DOT pen mate Pasian tate kipawlkhawm in a gupkhiatna thu mite kiangah tangkona hi maw. And we welcome everyone, young and old, to join us and be blessed in the Lord. Khangno khangham ci lo mate kuamah peuh in a nong kihel kim ding in a hong zawn nuam ung. Our goal is to make men of principles and to build up one another. Hi tengah pen ko i ka tup ka sawmna uh pen mate i zia le tong hoih nei a mate Pasian masak a i hih ding, Pasian masak ding tua pen ko i ngimna pi uh hi maw. To lift up our standards to God's standard and not to bring him down to ours. I zia i tong pen Pasian i zia le tong zui a mate Pasian ei banga, bang ci a, ei thanemna Pasian banga le an, bang ci a, koi dan ang gen kem ci le a kaisuk zaw ci mai ding. Ei pen a tak a sang a kikah toto ding pen Pasian niamsak banga le ong tuaksuk semsem ding a hi lo zaw in mate ei damdam a mate a kahto semsem ding in a mate tua pen ngimna ka nei nau hi maw. And we will teach men how to study their own Bible. Ko pen hi tengah i mi mate i ung join te pen banga amau le amau Lai Siangtho a sim theihna ding in a mate tua hilh nuam maw. And how to fix their eyes on something eternal. Le ciang amau pen hi tawntung nuntakna lamah mate a mitsuan theihna ding in a tua pen ko guide nuam hi ung maw, lamlak nuam hi ung. To be able to find peace in a war, I mean, in a chaos world. I hi a buai ngai nawi hi i leitungah mate bangzah bangdai na mate i nopna taktak ngah thei ding hiam cih gen nuam hi ung maw. To have the peace that the world cannot give. Leitung in piak theih loh lungdaihna te. Joy that the world cannot give. I kipahna mate, i kipahna leitung in piak theih loh kipahna te hi song maw. And to go through tribulation, to go through hard times with joy in the Lord. Hi i tuah ding haksatna te mate lung banga lungsim dai tak le kipak ci mai ni, lungnuam taka mate, lungnuam di ciang kipak taka mate i kantan theihna ding in a mate. We will provide offline and online spiritual guidance. Ko hi online tungtawn hi zong, online, offline pan hi zong mate tua pen i hi Lai Siangtho sinpihna nei maw. As well as weekly Zoom meetings. Ciang ko hi kalsim Zoom meeting nei maw. Holy and sanctified music. Tua khit ciang i bang ka tupna pen bang hi lai hiam cih leh pen i ko hi Pasian mai-ah a santham cing maw, hi music tawh kisai, music te hi zong na. And hydrotherapy tutorials and healthy cooking. Hi banga tui tawh kibawl dan te le tua khit ciangin ah i cidam huai a an huan dan te maw, tua te zong i lak hi nuam hi ung maw. We will share testimonies and many more. Ko teci panna te hi zong mate, ko personal testimony te hi zong mate, personal teci panna te hi zong maw, tua a dang tuamtuam te zong maw. So we would like to invite you all. Tua ahih manin ah mate, i na vek un ah hong zawn nuam ing maw. To join us in our campaign, to join us in our group. Ko i ka group hi, group mate, tua nong pa kim tak mate na hong zawn nuam. You guys can go to Facebook and Instagram. The name of the page is the Disciples of Truth Ministry. Facebook tungah hi zong mate, i Instagram. Instagram tungah hi zong mate, tua tang hong en thei uh te maw, hi tua ko i ka min uh pen Disciples of Truth Ministry ci uh maw. We will soon do in Zomi and Mizo, or as much as language as we can. We will soon translate the things. A sawt lo in tu laitak le ma ko Mang lai a, Mangpau in sang zong in a maw. A sawt lo in a maw, hi Zo pau le Mizo pau le a dang ka hih theih dan pau, Kawl pau hi zong mate, tuate kipat khiat sawm ung. So, but I realize that among us over here, the youths in the church, there are many people who understand English. Ko ka thei, ka tel khat bang mate, hi ei khangnote lakah maw, Mangpau thei tam mahmah hang maw. So I'd like to invite you all to join us in this Disciples of Truth and be blessed. Hi tua ahih manin ah, hi mate, i khangnote hi zong mate, khangno lote hi zong mate, na vek un ah nong join, nong kihel ding uh in ah hong zawn nuam ing maw, tua ciangin ah, tua ciangin ah ko i lametna pen tua tungtawn in zong no thupha ngah ding Pasian tungin ah tua ni ci ka lametna uh hi maw. Thank you. Lungdam. Lungdam mahmah. Amen. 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 Thank you for sharing. Very good experience, testimony, sharing every one of us. For every one of us. Okay. God bless you more and more. Okay. Tuni in ah, Jonathan in hong gente pen mate thupi mahmah in ah, nidang in ah, a naupan lai in ah, hi ZAC khawng ka kikhop lai un ah, biakinn sung khawng ah, thugen khawng le tai vaivai in ah, i lungsim ah nang a bangci, siapa sia dingin lawm lo bangci ke na hia ci in ah, ahi zongin ah hi, a it khawng a nungah tawm vei kithuah khan, kha nih sungah kithuah khakna bang thupi sa ka hiam cih leh, cleaning Friday ni sial kihi in ah, tua takah, Dailen buk puahna sungah pen brush a sawp nading, a taih nading om lo in ah, tua pen om lo i ciang man a khut tawh a sung sawk ziahziah. Hi om lo i ven ci mawk, tua teng pan bel respect hi leuleu e maw, Mangte pau leh. Tuna siapa i tapa taktak ding a kilawm mahmah cih pen, ama tungtawn in ah, testimony pen hoih mahmah hi cih hong gen om hi. Mailam hun ah tua den a DOT, Disciple of Truth a cih pen, hi ei Myanmar ta ding hi in ah, mailam hun ah, tampi tak hong kithokhia ziahziah ding hi cih hong gen ning in ah, tuate zong khangnote na zawi un. Lungdam mahmah hi le, mailam Topa'n zatsak semsem ta hen. Tuna i hun pen man na dekta guai zak nop thei mahmah hi mate, tuni hun zatte pen tom mahmah, a hang kician thei mahmah hi sai ve. Tuna hun nih khawng nei lai hang in ah, lasakna tuna USA panin ah James Huai ci hi in ah, amah pen a live bang tu thei kei in ah, amau Sabbath ni kikhawm ta in cin. Tuna ama tung panin ah, la khat a ngai hi ning, tua khit tak ciangin ah i hunpipa ding tangkapi a sam hi ni maw. Tuna, James Huai a sam hi, ama i lasakna ngai hi nei leh. Hello, leitung mun tuamtuam pan le hih Zoom sungah hong en mimal kim khat ciat Happy Sabbath hong ci nuam masa ing. Tu-in ah, Lungmuanna cih la tawh Topa min phatna hong nei ning. Sim leitungah lungmuanna om ngei lo, lungkham dan bek hi. Sanggam aw, hun khat ni ciangin i sum le pai bei i muan pen gal hong suak ding, lungmuanna taktak Jesu sung bek. Da le kahna, sihna beidonnate hong nawk in lunglen na kong ngaih ciang, hong hehnem ding, hong lungnuamsak ding hi. Leitung nate mitsuan kha kei in, lungmuanna in Jesu sung bek hi. Sanggam aw, hun khat ni ciangin i sum le pai bei i muan pen gal hong suak ding, lungmuanna taktak Jesu sung bek. Lungmuanna in Jesu sung bek hi. Sanggam aw, hun khat ni ciangin i sum le pai bei i muan pen gal hong suak ding, lungmuanna taktak Jesu sung bek. Lungmuanna taktak Jesu sung bek. A za ngai mimal kim khat ciat Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Lungdam mahmah hang ei le, James Uai zong tulaitak in ah USA min ah, Zoom panin zong Pasian min phat ding a i sap zelzel te nuta hi in ah, Topa'n ah mailam hun ah ama min phat zo semsem in hong zang hen la, hih bangin ah khangnote tawh, ZAC khangnote tawh hun pha ngah thei zel dingin zong Topa'n ah cidam ludamnate hong piasak lai ta hen. Tu-in ah i hun pen, i hunpi khat ciat lai in ah i ngaklah mahmah mawte guai sau vei na hi lo ahih manin ah, tua i hunpi ding pen tangkappi hi in ah tawmkhat meihset pak ni in ah, ei ZAC ah zong lut ngei khol lo ding, kithei ngei khol lo ding khangno tampi takin zong, i theih pak ding in ah mawte kei tawh kinai in ah ka nipi tapa hi in ah a neu pen maw, tulaitak in ah Seventh Adventist Asia Pacific International University ah, Lai Siangtho lam kum thumna sinna hi in ah, ama i lak pen ahih leh Applied Theology lam hi in ah, a thu le mawte, gamtatna practice tawh hih pahpah cih dan pawl hi in ah, tulaitak in ah amah pen kum thumna hi in ah, kum li bang sin ding hi in ah, kum khat bangin sam lai dan hi in ah, amah zong tulaitak in ah ei Adventist khangno khat a ding in ah i etteh huai mahmah, khangno Topa i minam dang lakte lakah zong hong zatsak, Kawlgamte mi ahi zongin ah, namdangte tuamtuam lakah mawte, ahihna peuh ah Topa'n ah ama dawk lam hong koihsak ahih manin ah tua zong, Topa'n minthanna ngah ta hen la. Tua ama i thu tawh kisai tua zang meihset ning in ah, tu-in ah amah in ah Pasian thu tawh hanthotna minute 20 mawte ama i deih tantan hun a pia i pah ni. Lungdam ei guai, a masa in ah, nitak pha ci-in ah i vekpi in ah hong nohset masa ing. In ah hih pen, no ZAC pawlpi mipihte tawh hih bangin ah, khangno tangthu bang ci kha dektak zenzen. Khangno hun ka zat khop pen Topa tungah ka lungdam in ah, zong kipak ing, kei mahmah zong kipak ing in ah ka lungdam hi. In ah tuni takin ah i zak Pasian min phatnate hi ta leh, teci pannate hi leh, thalawp huai thei mahmah in ah tha zong kingah thei mahmah hi. In ah hi thei hen la, hun khong kingah hen la, mimal kim hun kipia hi leh, i gen ding tek om tuak sa mawk ing in ah, Topa thupha hi. In ah hun tam hong gen kei ning in ah, kei minute 20 sung bek ngah ing in ah, ahi zongin ah i hun pai dan hi leh a taktak a tu laitak a kiman ta ding hi in ah, ahi zongin ah, hih zah in ah i hun man hun hi ta mah leh, a tu teng tu lai tentan ahih manin ah tua zong thupi sa ing. In ah tuni takin ah i kikup ding thulu pen kong teel in bang hiam cih leh, phamawh kei cih hi zen ahi ve. Bang phamawh lo ahi tam cih na theih nop uh leh, limtakin ah na na ngaihsak ding uh hong thum nuam ing. In ah Lai Siangtho i sim takteh a diakdiakin ah khanggui simna, khanggui sutnate i sim tak ciangin ah min tampi kigual deudeu in ah, a lian khat sung bang min bekbek tawh kidim, min bekbek tawh kidim in ah, tua bang i sim tak ciangin ah khat veivei hih minte sa dang thupi zaw om nante ci-in ah kihal thei zel ahi ve. A tua ci nuam uh hiam thei lo. Kei bang a diakdiak a kumpite thu, kumpite khangtang thute laibu i sim ciangin ah min bekbek tam lua in hal thei zel ka hi ve. In ah kum zalom 19 kim lai in ah sumpian, leitung sumpiang a minthan mahmah laitakin ah America a lawmta nihte in ah lei tawh ding hong lei uh hi. In ah amau lametna bel suang om ding, suang manpha om ding, suai om ding, kham om ding ci a lametna uh. Hong lei in ah tawh citaka hong toto in ah, tua a suai a lamet bang uh in ah a suaite khamte hong muh loh mahmah, hong muh theih loh mahmah ciangin ah lungkia in ah tua a lei pen, a lei hawm pen uh hong zuak uh hi, dollar 2 tawh, tua lai dollar 2 tawh hong zuak uh hi. In ah a leite in zong amau tawhna mun, a khawlna mun panin ah tawh kizom, tawh hong to peh uh in ah, a sawt lo letmat nih khawng hong tawh uh leh, letmat nih bekbek khawng hong tawh uh leh, tua suang manpha mu pah zen uh hi. Tua bangin ah hih lawmta nihte in maw tawh tawmcik khat to lai zen le uh, bangzah ta in ah nuam ding uh hiam? Ahi kei leh hih tawmcik khat a tawh ban lohna hang un bangzah ta lungsim uh a na tam? Khat veivei i Lai Siangtho zong a thuk takah i tawh loh takteh, ahi kei leh i thuk kan loh takteh, a deihna taktak, a manphatna taktak pen kimu zo lo thei hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho mun khat i manphatna i tel theihna dingin a thuk zeka i tawh hun hong kul hun om hi. Tua ahih manin ah tuni takin ah Mate laibu a diakdiakin ah Mate lian 1, a neu 1 pan 6 bang tawm khat sim in ah i thuk tawh ding, i thuk kan deuh ding deih ing. In ah tua ahih manin ah thungetna tawh pan masa ni, kiamna nei ni. Itna hehpihna tawh kidim Pa Pasian, na kammalte hangin lungdam hong ko ung. Tu-in nang piaksa kammalte Lai Siangthote lemin, simin, kikupna, kihopsotna hunte ah na Kha Siangtho in kote hong makaih enla, lam hong lakin, nang tawh kinai zawk semsem nadingin kote hong huh nadingin Jesu min tawh ka hong ngen uh hi, kong kiap uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Denin ka cih mah bangin ah Lai Siangtho i sim tak ciang min tampi tak kigual ngeingai, mun tampi tak om. Tua lakah Mate Lai Siangtho zong a lian 1 sung zong kihel hi. In ah Lai Siangtho nang, na Lai Siangtho nang tawh na kep leh, Mate Lai Siangtho ah kei tawh a kibangin ah hong pai, nong pai khop nadingin ah hong zawn ing. A neu 1-na sim ni. Hih in Jesu Khazih khang ciaptehna ahi hi. Amah in tapa, David tapa hi a, David in Abraham tapa ahi hi, cih tawh Mate Lai Siangtho kipan hi. Tua khit ciang min tuamtuam hong kilak diudeu in ah, en le hang a neu 3-na ah, Judah in a zi Tamar tawh a neih tapa Perez le Zerah, Perez tapa Hezron, Hezron tapa Ram, tua khit teh zom leuleu in ah a neu 5 le 6-na, Salmon in a zi Rahab tawh a neih tapa Boaz, Boaz in a zi Ruth tawh a neih tapa Obed, Obed tapa Jesse, a neu 6-na, Jesse tapa kumpipa David ahi hi. David in Uriah zi tawh a neih tapa Solomon. Ci-in ah, a banban in ah hih Lai Siangtho a lian 1 sung bekbek ah min tampi kigual deudeu ahi ve. In a hang in ah hih lai mun santak ah a lunglut huai mahmah khat in bang hiam cih leh, pi ahi, Mate i khangtang thusimna pen a huampi a kileh pongman khangtang thusimna tawh kilamdang sia hi. Bangci bangin a kilamdang hiam cih leh, Hebrew te in ah ei Zomite dan i ci ding hiam, a kileh ei Zomite in Hebrew te dan i ci ding hiam ah, Hebrew te in ah khangtang thu a sim uh ciang numei sim lo uh hi. Ahi hangin ah hih tengah a lunglut huai mahmah ah, Mate in a khang tangthu Jesu khangsimna hong gualhsuk deuhdeuhna numei pawlkhat hong guang hi. Hih numei pen li bang kihel in a, hih numeite li lakah numei thum pen a min a hong lo setset hi. In bang a lunglut huai zawtna bang hiam cih leh, hih numei teng lakah Judah minam kuamah om lo. Judah mi a piang kuamah om lo. Tuna lunglut huai pian ta in a. In tua leh bang hang in a Mate in a laibu sungah Jesu khang tangthu a simna hih milian tampipi, upna makai tampipi, gentehna in Abraham cihte, David cihte, Jacob cihte kihel ahi ve. Tuate pen ei upna i makaipite, ei bek hi lo, Christian bek hi lo, Judah te, Jewish te biakna ahi zong a, Muslim biaknate ahi zong a, tua pen biakna makai lam pawl ah a zahtak mahmah uh upna makaipite hi ve. Bang hangin Pasian in hih milian pipite lakah numei ahi, Judah mi zong ahi lo numei hel mawk hiam cih pen a hang khat om ngelngel ding hi. Tua hang i kantel nadingin ah thu kantel lai ding hi hang, i tel nadingin ah thu kantel lai ding hi hang. Tua hi in ah i numei masa pen en ni, Tamar. Hih nu kua hi a, koi pan hong pai hiam cih en le hang. Lai Siangtho na na kep leh, Piancilna Lai Siangtho a lian 38na en khawm ni. Piancilna a lian 38, a neu 1 a bang gen hiam cih leh, tua hun laitakin Judah in a sanggamte nusia a, Adullamte Hirah min nei khat tawh omkhawm hi. A neu 2na, tua lai-ah Judah in Kanaan mipa Sua tanu a mu hi. Amah in tua nu tenpih a luppih hi. Tun tua leh Judah i cih kua hiam? Judah i cih pen Jacob i tapa hi in ah, hih Piancil a lian 38 pen, a lian 37 khit deuh a ahi ve. Khit deuh ka cih tak ciangin ah a lian 37 in bang in ah, bang hiam, a sanggamte in mang nei Joseph pen saltang dingah a zuahkhiatna uh hong gen in ah, tua khit teh 38 hong hi pah. In hih bang thupiang biangbuang nungah Judah in ah a inn nusia in Adullamte omna lam zuan in, tua lai-ah Kanaan mipa Sua tanu mu in ah tenpih. A lai, i hunte hawmthawi man ah a Lai Siangtho hong sim nawn kei ning in ah, a Lai Siangtho i sim tak ciangin ah, no zong a munte na ciamteh un la, i hun man te na sim kik le uh cin tel thei zaw ding hi uh teh. Hih Lai Siangtho i sim tak ciangin ah, a lian 38 ah Judah in ah Kanaan mi, Judah mi ahi lo, Kanaan mi zi a nei. Tua khit teh tapa thum nei. Lai Siangtho i sim tak teh, a diakdiakin ah thukham, thuciam luite, Hebia mi khat in ah Judah mi ahi lo namdang tawh tenpih ding, kizoppih ding pen phal lo kha mai ve. In, i theih pak dingin ah Abraham in ah, a tapa adingin ah zi, a zi ding, a monu ding, a tapa i zi ding a zonsak laitakin ah a nasempa kiangah bang kam vaikhak hiam cih leh, Piancilna a lian 24 a neu 3na, tua ka tenna gam mite lakah, gam mite lak Kanaan mite tanute tawh ka tapa tengsak ding ka phal kei hi. Ka gamah pai inla, ci a, a nasempa kiangah, keima mipite lakah ka ta Isaac ading zi va laksak in. Ahi hangin ah hih tengah Judah in ah thei gige napi Pasian mi lote tawh va kisawh. Pasian mi lote tawh va kizom, va tenpih hi. Tenpih bek tham lo, tapa thum nei in ah, a tapa u penpen Er adingin ah zi laksak lailai. Zi laksak lailai, a neu 6na, Judah in a u pen, a ta u pen Er zi neisak a, tua nu min Tamar ahi hi. Tun ahih leh, a Lai Siangtho i sim tak ciangin ah, Tamar i zi pen, a pasal Er pen mi hoih, pasal hoih dan hi tuak khol lo hi ve. A neu 7na, tua a hoih lohna hang mah zong Pasian muhna migilo hi man ah Pasian in that ci-in ah Lai Siangtho in ciamteh hi. In ah, tua bang hun ngeina khat, tua hun lai-a ngeina khat leuleu bang hiam cih leh, ta pasal in ah sihna manna a neih leh a sanggamte in a zi pen a tenpih ngeina. Tua bangmah in ah Judah i sanggampa Onan in ah Tamar tenpih leuleu. Ahi hangin ah Onan in ah hih ka sanggampa zi tawh lumkhawm mah leng zong, ta nei mah leng zong, kei suan lakhakte hi lo ding hi ci ahi manin ah a lupkhop ciangin ah Lai Siangtho in a na leilak ah buasak ci-in ah a zi khem lailai hi. Tun Tamar pen khemna thuak, a pasal gina lo lailai. Tua banah a kamsiatna kibehlap toto. Tua banah a pasal nihna in sihsan lailai. A ngeina dan hi leh tu-in ah Judah in ah a tapa thumna a ta neu tum pen a piak ding ahi ve. Ahi hangin ah hih teng munah a thupiang pen lunglut hoih mahmah khat a bang hiam cih leh a neu 11na. A neu 11na bang gen hiam cih leh, Judah in tua ciangin a monu Tamar kiangah, ka tapa Shelah a khankhiat mateng meigongin na pa inn ah va om phot in, a ci hi. Ahi hang, a hangin, hi a hangin a sanggamte bangin amah zong si kha ding hi, ci-in aman ngaihsun hi. Tua ciangin a pa inn ah om dingin Tamar a ciah hi. Hih lai munah i et tak ciangin ah Judah in kua mawhna hi nuam ahi a? A tapate a sihna, a tapate a banban a sihna pen a tapate mawhna bangin ngaihsun loin, mate, a hangin a sanggamte bangin amah zong si dingin, si kha ding hi ci-in a ngaihsun hi. Tua in ah a tapate sangin ah a monu a mawhsakna thuak, a monu in mawhsakna thuak lailai. Tu-in ah thumvei bang khemna thuak vilvel. Pasal gina lo tawh kiteng, khemna thuak Tamar, a pasalte in sihsan lailai. Kim le paam khut lum hong suak hi. Ahi hangin ah a lunglut huai mahmah thu khat in bang hiam cih leh, Tamar in pen ta neih nuam ngiat. A neu 14na bang hong gen hiam cih leh, ta nei nuam ngiat in ah, a neu 14na, a meigong puan teng suahkhia in ah, a lu khuh in ah, kizem in ah, numei kizuakte bangin a va kizem. In ah Judah lampi ah hong pai tak ciangin ah, a muh tak ciang numei kizuaksa in ah, luppih dingin a va sam. Ahi hangin ah Judah in sum keng kha lo citciat ahih ciangin ah, bang nang in ah kong luppih man ding bang hong pia ding na cih in ah, nong piak ding lam bang ci theih ding ka hiam ci-in ah Tamar a ngaih a dot takteh i theihtheih sa hi. Tua leh na khat peuh hong pia ding ci-in ah a khut zung, a khut a ken khat peuh pia in ah, tua tawh lumpih in ah, ahih ding teh hi khit ciangin ah Judah kileh ciah kik. In ah tua tawh Tamar pen hong gai lo. In a innkuan lam, a innkuanpihte in a gaina hong theih tak ciangin ah piahtana hong khangto, hong khangto semsem in ah, a neu 24na ah, a innkuanpihte in Judah kiangah, na monu Tamar paktat in gamta e. Tua tham loin paktatna tawh naupa hi ci-in ah, kamvai khakna a neih tak ciangin ah Judah in kaikhia unla hal lum un. Ahi hangin ah a hal lum ma deuh in ah Tamar hong paukhia in ah bang hong gen hiam cih leh, a Judah in a lupkhop ma a piak vante lak in ah, kei hihte a neipa tawh a lumkhawm hi, hihte a neipa tawh a gai hi a cih takteh Judah in ah ama vante ahih lam thei a, amah tawh a monu a gaina hong kiphawksan hi. Tua kipanin ah Judah in ah a neu 26na, ka ta Shelah tawh ka kitensak loh nungsang hih nu kei sangin thuman zaw hi. Judah in ah thu um lo a zi hangin a mawhna bangzah ta in amah sia cih kiphawk hi. In ah Tamar i thu gen hi man Tamar kiangah pai leuleu le hang ah, hih nu pen in ah ka cih mah in ah kim le paam khut lum hi den kei. Khemna thuak ahi hangin ah khemna thuak zel mah ta leh ta nei nuam veve hi. Ta nei nuam bek tham lo in ah a ta neih theih nadingin a maizum huai phial hi ta leh ta neih ding hanciam veve hi. Hih a ta neih nopna hangpi pen bang hiam cih leh i phawk lai leh Adam le Eva hong mawh khit tak uh ciangin ah Topa in ah Eva kiangah na suan le na khakte kiang panin ah hih gul a susia ding, leitung a honkhia ding honpa hong piang ding hi cih kamciam pia hi. Tua pen a lametna uh hi. Thu um lo Judah mi hi lo mah ta leh Tamar in tua lametna nei kiukiau in ah kim le paam a piankhiatna, a khankhiatnate hoih kei mah taleh leitung bup gumpa Jesu a cing a kem a khoi ding nupite lakah kihel nuam. Tua lunggulhna nei ngiat ahih manin ah hih tua hangin ah hih Mate in a laibu sungah Jesu khang ciaptehna hong guang na na hi. Tua ahih manin ah ute naute, den a i thulu mah bangin ah phamawh kei. Koi pan piang a, koi pan khangkhia hiam phamawh lo hi. I dinmun tu laitak i dinmun phamawh lo hi. A hoih tua in a thupi hi kei, a thupi zaw in bang hiam cih leh koi lai-ah zuan a, koi lamah pai i hiam cih thupi zaw hi. Tamar a khankhiatna, a piankhiatna, a kim le paam sia mah taleh amah in tua lametna, Pasian kamciamna sungah kihel khak ding lametna na nei giugiau in ah tua teng tawh Pasian in a kamsiatna teng thupha in na na heisak a, Jesu khangthang thusimna simna ngah hi. Tua i numei khatna hi. Tua banah a numei dang khat i et leuleu ding hong deih ing. Hun bei dektakin ah numei tampi gen man na lo ding mah a tawpna i numei nihna pen tua khum ni in ah, tua pen Joshua Lai Siangtho ah lem kik ni in ah, Joshua a lian 2 a neu 1 le 2na Lai Siangtho neite in ah kei tawh kibangin ah Joshua a lian 2 a neu 1 le 2na en khawm ni. A neu 1na ah, tua ciangin Nun tapa Joshua in Shittim panin thukan simte nih a sawlsin hi. Amah in, pai-in gam va vel unla Jericho va lim vandiak un a ci hi. Va lim vandiak un a ci hi. Tua ciangin amaute pai uh a, a min Rahab kici numei kizuaknu a inn ah lutin tua lai-ah taam uh hi. A neu 2na, Jericho kumpipa tungah, en in, Israel-te pawlkhat gam sung thu a kan sim dingin tuzanin hong pai uh hi, ci-in kigen hi. Tu-in ah a gen ding numei pen Rahab thu hi. Rahab i cih pen kua hiam cih leh Joshua in ah, Joshua laibu sungah a thu tawm kimu in ah Rahab i cih pen numei kizuak khat hi. Numei kizuak in ah Lai Siangtho in ah a thu a hong genna hang zong pen bang hiam cih leh Israel mite Kanaan gam a hong lut ding tak ciangin Joshua in ah thukan nih mite sawl, tua hangin hih nu Lai Siangtho in hong gen kiukiau. Ahi na tu-in ah Rahab i nung thu zong tawmkhat i kan ding, i thuk kan deuh ding, i thuk tawh deuh ding hong deih ing. Rahab i cih pen le hih mite, Kanaan mite pen Ham i suan le khakte na hi mawk uh ei. Piancil a lian 10 a neu 19, a neu 20na pai kik le hang bang ci gen hiam cih leh, Kanaan gamgi pen Sidon le Gerar manawh in Gaza zong ban hi. Tua ciangin Sodom, Gomorrah, Admah le Zeboiim lam manawh a Lasha dong ban hi. Hihte pen amau minam gamgi huam sunga amau beh le kampau a zang Ham suante ahi uh hi. Tua leh hih Ham i cih pen mi hoih maw, mi hoih lo cih i theihsa hi. Ahi na, i theihsa Noah tangthu, Pasian in Noah kiangah tuicin tung ding hi ci a genkhiat, a gen tak ciangin ah a taten zong theihpih ngel ding hi. Tembaw lamte tapi Ham in zong lampih ngel ding hi. Tua khit teh tembaw lam khit tak ciangin tuicin tun ma-in ah ganhing nam tuamtuam tembaw hong lut cih zong a mittom ngel ding ahi ve. Tua khit ciangin tuicin hong tun ma deuh a Pasian Topa vantungmi in tembaw kongkhak cih zong thei kha ngel ding hi. Tuipi hong tun tak ciangin zong, tuicin hong tun tak ciangin zong, thu um lo kima tembaw pua omte kahna awte, kikona awte za kha ngel ding hi. Tua mah bangin ah tuicin bei khit tak ciangin zong Pasian in bang a kepnate thei mahmah ding. Pasian in ah sakhi tuihup, ama kamciamna lim in ah, mataw, leitung tuicin tawh sawp nawn loh ding a kamciamna lim sakhi tuihup vanlai ah a khaina zong, hih teng pen a mit tawh a muh, a bil tawh a zak, a theih ngiat thute ahi ve. Ahi hangin ah Ham pen a pa le Pasian langpang in ah Babel tau sangpi a lamte makaipa Nimrod i pupi hong suaktang hi hi. Thu um hihna panin ah thu um lo hihna bek hi lo, thu um lo mite pianna pupi hong suaktang hi a. Ina, tuna Israel mite Kanaan gam lut ding hong hih tak uh cianga ama suan le khak tawh hong kisawh kha ding uh hi ta. Ina Pasian ina hih mite a suksiat maimang ding uh thu pia. Thuhilhkikna a lian 20 a neu 17na Pasian in thu pia na. Topa note Pasian in hong thupiakna sa bangin Hitte, Amorte, Kanaante, Perizte, Hivte le Jebuste susia maimang kiuhkeuh un, cin Pasian in vaikhak. Bang hangin Pasian in hih bang thu pia hiam ci kha ding hi hang. Bang hang hiam cih leh gensuk samsam le hang. Hih mite gamtatna sia lua mahmah, ngongtatna le siatna tawh kidim lua mahmah liang uh ina, amaute a kinungtasak hi henla, a kikhawi hi leh Israel mite in nuntak lawh, sih lawh tang hial zaw ding. A sih lawh kei phial uh leh zong amau huzapna in Judah mi, Israel mite pen siasak gawp ding. Tua ahih cianga Israel mite, ama mite a nuntak theihna in Pasian in Kanaan gama teng mite a siansuah masak uh. Ina tawmkhat nungkik vat lai le hang a i tangthu ah Pasian ina Abraham kiangah na lus, maw taw, Israel mite, na minamte, na suan na khakte kum 400 sung Egypt gamah saltang ding hi ci-in a gen ahi ve. Ahi hangin ah hih tua kum 400 sung tawntung pen Pasian in hih Kanaan a teng mite hehpihna a pia pia, a kisik kik nading uh hun hoih hun pha pia na hi zaw mawk hi. Ina hih thu in bang lungdamna hong gen hiam cih leh, ute naute, bangzah ta in i sia a, bangzah ta in i hoih kei phial zongin ah Pasian in eite hun hoih hun pha hong pia hi. Kum 400 sung tak ci ve, kum 400 sung tak tawm lopi Pasian in lungduai takin ah amaute kisik ding ngak tentan hi. Hih bangin ah Pasian a lungduai, a hehpihna tawh kidim Pasian a biate hi hang. Tua hangin zong Pasian min phat hang. Tua hi-in ah i thu a pai kik le hang ah, tua thukamte Jericho hong lut tak uh ciangin ah a lunglut huai mahmah thu khat in bang hiam cih leh, hih thukamte Jericho hong lut tak ciangin ah inn a a sam pen hih a kizuak Rahab hi zen hi. A kidangdang kuaman sam lo. A kizuak numei Rahab in ah thukamte na na sam zin na na do. In ah hih thukamte in zong lamdang sa ngiat. Joshua a lian 2 a neu 11na bang, tuate ka zak uh ciangin ka lung uh neu a, hih numeinu in amaute kiang gen a, kuamah peuh, a kuamah peuh ka hanna uh a bei hi. Topa note Pasian tungah om van le lei Pasian in ci hi. Khawlpak dih ni hiam? Denin hih nu numei kizuak ci i hi na. Ahi hang hih a kammal a neu 11na i sim takteh numei kizuak kammal hi lo hi. Thu um mi khat i kammal tawh kibang zaw hi. Pasian mate, a nungta van le lei Pasian. Tua lai-in ah Pasian tampi tak om hi. Ahi na hih nu in ah kician takin ah na Pasian uh vantung le lei nuai a om Pasian ci ngiat hi. Thu um mi khat ahihna hong phawksak hi in. Tua ahih manin ah ama i dena i gen mah bangin ah kim le paam, a pianna, a khankhiatnate bangzah tan sia in ngongtat in thu um lo gamtat bangin gamta mah le, thu um lo vive hi ta mah le, hih nu in zong lametna na khat na nei. A thu i sim tak ciangin ah i hunte cingto ta ahih manin ah, hih nu a upna hangin ah Joshua a lian 6 a neu 23na hong gen in ah, Joshua a lian 6 a neu 23na. Tua ciangin thu a kansim khangnote gel va tumin Rahab, a nu le a pate sanggam pasalte le amah tawh kisai kha khempeuh a paikhiatpih uh hi. Amaute in tua nu un tanau khempeuh paikhiatpih in Israel-te giahphual pua khatah a koih uh hi. Hih nungakno nu upna hangin, a kizuak nungakno upna hangin, amah bek hi lo, a nu a pa a sanggam a tanau khempeuh in suahtakna ngah lawh uh hi. Ute naute, hih lai-a om a diakdiak in ah dena hun pat ma-in Sia Ke Lian in ah hong gen in ah, amah bek SDA tangsuak ci-in ah hong gen hi. In ah mi tampi tak hih lai-ah zong ka i theih loh pawlkhat om ding hi hang. Ei guak i tangsuak om kha ding hi. Thu um mi, ei innkuan sungah thu um mi ei bek i hihna, i hi, ahi kha pawlkhat tampi tak om ding hi, ahih kei leh SDA. Na innkuan sungah thu um, thuman khuavak a um pen nang bek hi kha ding hi teh. Tua bek tham lo in ah, na innkuante kiang panin ah langdona, langpanna om kha thei lai ding hi. Tua hong lehdo, hong langpotdo pen na zi zong hi kha thei, na pasal zong hi kha thei, na nu na pa zong hi kha thei. Ahi zongin ah na innkuanpihte kiangah hotkhiatna a puak dingin Topa in hong zang thei lo ahi. Hih nu upna hangin amah innkuanpihte in hotkhiatna ngah lo. Topa in na innkuan sungah hotkhiatna thupuak dingin hong zang thei lo ahi. Tu-in bangzah ta in mawhsakna, langpanna, langdona thuak mah ta lecin, a tawptawpna mah tawh, tu laitakin a bangzah ta in a langdona thuaksiatna tuaktuak mah ta lehang, a tawptawpna ah innkuanpihte hotkhiatna muh nading ahih leh kimansa lel lo hiam? Kimansa lel lo hiam? Hih nungakno nu Rahab kizuak khat Pasian in pahtawi in honkhia, a innkuanpihte zong honkhia ahih leh, tuni-in innkuanpihte hotkhiatna ngah nading Pasian ei nang hong zang thei lua hi. A tawm khat hong gen vet lai ning, Rahab tawh kisai minute 3, minute 5 bang. In ah a lunglut huai mahmah lai-ah, tha ka ngah mahmah lai-ah bang hiam cih leh, Pasian in ah thupha pia in ah Rahab pen a Lai Siangtho i simte zong a min mu kawikawi hi hang. A diakdiak in ah Hebrew Lai Siangtho a lian 11 sungah, a lian 11 a neu 31 ah kimu thei hi. Bangci bang gen, bangci bangin ah Hebrew a lian 11 a neu 31 ah na gen hiam cih leh, numei kizuak Rahab in upna hangin thukan simte a tunsak manin thumang lote dangte tawh a thatkhawm kei hi. Hebrew 11 sung pen upna pupite Lai Siangtho mun hi. Abel pan pansuk, Noah pan, Enoch-te, Abraham-te pansuk ngekngek. Ahi hang hih nu thu a gen tak ciang, Rahab thu gen ding hong kipat tak ciangin ah, Rahab i hihna, numei kizuak ahihna selbawl tuan lo, nusia tuan lo mawk hi. Tu-in ah upna hangin Rahab in siatna a ngah kei hi a ci ding sa hi ve. Ei hang i Lai Siangtho in tua ci het lo. Na up kei lo in en mah leu cin, Hebrew a lian 11 a neu 31 ah, a upna hangin Rahab in ci het lo in ah, a upna hangin numei kizuak Rahab in ci. Ahihna sumah, ahihna nusia tuan lo. James a lian 2 a neu 25, James in hong gen leuleu in ah, tua mah tawh kibangin numei kizuak ci ngiatngiat hi. Ahihna nusia tuan lo in, tua in bang hong gen hiam cih leh, tu laitak na hihna mawhnei penpen hi kha ding. I hihna, tu laitak i hihna pen thulu mah bangin ah phamawh lo hi. Tu laitak na nuntakna a niam penpen, na nuntak, khalam nuntak a niam penpen na mun zong hi kha thei ding hi. Phamawh lo hi. A phamawh in bang hiam cih leh, tua na nuntakna tawh bang hih na hiam? A beisa Rahab, Kanaan mi ham pana Pasian um lo mi kiang pan hong piangkhia bek tham lo, thu um lo mi i kimkotna bek tham lo, numei kizuak khat hi mah. Ahi hang a beisa thute Pasian in phamawh sa lo. Phamawh a sak in tu laitak a nuntakna tawh bang hi. Tu laitak i nuntakna tawh bang hi hiam? A beisa i nuntaknate phamawh lo hi. Tu laitak i nuntakna hin phamawh hi. Pasian in i nuntakna, tu laitak i nuntakna tungtawnin na lian tampipi bawl thei, zang thei hi. Ahi zongin ah en amah i et a, ama kammal mah tawh hih dinai gen numeite mah banga Pasian kammal lunggulh ngiat, Pasian geelna ah pa khak ding, kihel khak ding, i lunggulh ngiat ding. Tua thupi pen hi. Tua ahih manin ah hih numeite bangzah ta in numei sia a background uh sia mah ta leh Jesu khangsimna kihel kha veve hi. A hangin i Topa pen hehpihna tawh kidim a, second chance Pasian ahihna hang hi. In ah tua teng tawh khawlbawl ni, numei nih bang om lai mah ta leh tua ciang tuni tak kihopsotna a nei hi ni. Topa in eite tan ciat dingin ah thupha hong piaksak ta hen. Amen. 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 Nakpi takin a lungdam hang ei guai, tuni in ah a tangthute a kipatna hoih lo hi mah ta leh Jesu i khang uh i kisimna pa kha ta mah leh mate, Rahab mah bangin ah eite zong tuni in ah i tangthute a hoih lohna tawh kipan kha mah ding. Ahi zongin ah tuni in ah na tangthu a kikhupna min hong gen tak ciangin ah a hoih tawh hong khup ding tua thupi mahmah hi ci tuni in ah tangkappi tungtawn in ah tha tampi tak ngaih manin ah Topa in ah mailam hun ah ama gam le a min ama dingin hong zatsak semsem ta hen. Tuni in ah i hunte tua zah hi phot in ah guai, tu i hun gelna pen cimta khet lo in ah a patna pan a tawpna dong mate pai khet lo in ah hong tutsak hong ngai hi ciat ahi mate. I lenglate zongin, inntekte zong, kuamah peuh nungak tangvalte, siate a kipan Topa in ah eite kisapna bang thuphate tampi tak hong buaksuk lai ta hen. Mailam hun ah hih bang hun nomte zong ngah kik zel dingin Topa in thupha hong pia hen la, online pan ah hong ngaite hi ta leh mate, hong join kuamah peuh unau sanggam neu pen pan lian pen dong Topa in ah thupha mimal kim khat hong ngahsak ta hen. Tu in ah i hunte tua zah tawh zo hi ni in ah, siate lam panin ah, Sia Thu Mung ahi zongin ah, Sia Daniel ahi zongin ah lungdam kohna khawng kam khat kam nih hun pia ni in ah mate. Tua khit ciangin ah Sia Daniel in ah, Pastor Daniel in ah khangno ta dingin ah tuam vilvel in ah thungetsakna hong neihsak leh cih lunggulh hangin ah tu in ah siate tung panin ah kam khat kam nih zongin mate guai i hun hawm dih ni. Tu hun pen Zoom panin ah paupau laitak khawng mate, inntekte khawng sangin ah tu hun ah ka phawk bang om hiam cih leh, Zoom hun ahih mah banga, Zoom online hun in ah ei inntek dahna bang hi leh inntekte sangin ah hih Zoom a nei a host te khawng in ah thu nei zaw in ah a ut uh leng khaksak giap thei in ah khatvei bang lawmte inntek thu gengen in ah man nai lo pi a lawmte na khak in ah khawl hiau cih dan in ka cih nopna Pasian thu i gen nop mahmah hang hih Zoom i gente pen mate a thunei khat om lailai mawk in ah tua nangawn zong kidop kul ahih manin ah, thunei tuamtuamte in tuni in ah kei a tua bangin hong khaksak lo ahih manin ah, nakpi takin ah lungdam hong ko lai ing in ah tu in ah siate hun a pia ni, lungdam mahmah hi leh. Sia Thu Mung in ah genna pan nei a leh. Lungdam mahmah ci ding bek gen ding om ei. I zak thute thupi le manpha mahmah, late zong zak nop mahmah le manpha thei mahmah hi. Mailam ah thang pia zel un cih pawlpi min tawh lungdam kohna le ngetna hong nei lai ing ei. Tua teng ci pang ni. Kei gen nop ah, hun siat thupha ci mai ni maw, hun siat thupha. Tuma a biakinn ah i kikhop ziahziah lai in ah kikim bilbel in ahi hangin ah, mun tuamtuam panin ah hih bangin ah, i sanggamte mate, a tuamtuam panin ah la siamte, thugen siamte ahi zongin ah kipheih thei lo e maw, amau kurai a hong pai ngiat kei a leh. Tun pen hun sia hi phial mah leh Pasian thupha Topa in ah hih Zoom tungtawn in ah tu laitakin ah Tangmang Sian mate, pate khawng zong thei ung in ah thupi lua mate, Topa in hong ompih hen la, tua khit ciangin ah, Kappi maw, Sia Kappi, Sia Hahang, Sia Vung Hoih, Sia Ma Vung Hoih te pawl bel ei a dan a i tuate maw, amau khat vei hong pai khin a i te kimel thei in ah hiah i Sia Kappi te ahi zongin ah, Sia Mang Sian te ahi zongin ah, no teng mah, mailam hun ah makai ding. Khai Khai zong thupi lua mate, amah zong ei nau, ei ya mah, i ngaihsut hi in ah. Lungdam lua hang ei, Topa thupha, hih teng ah, Tungno, Tungmang mate, tete i, guai lungdam peuhmah nong uapna teng uh mate, nak lungdam lua ung ei, Topa in thupha hong pia hen la, bangbang ahi zongin ah ko, Malaysia lamte pen thupha ngah hi ung ei. Hih dan a ka sap uh ciangin ah vai tua ning tua cia hong nial om lo e maw, tua bek tham lo in ah hih Sabbath Zoom khawng ah zong ko ka ngaihsutte ka lungsim ah, aw, ei Malaysia a lamkal a om ci mai ni, gambel, ei gam hi lo mi le gam leitang a ya ya omte hong telsiam in ah kuamah in hong nial phal vet lo in ah, hunte ahi zongin ah hong nei, hong zangsak zel, hong api zel ahih manin ah lungdam, lungdamna lian phadiak ci mai ni maw. Tua ahih manin ah lungdam ung ci hi mai, Topa in hong zang semsem hen la, Topa, mailam hun ah zong makai picing mate hong hisak ta hen ci hong gen nuam ing ei leh lungdam. Tua teng siate lam panin zai mana lungdam mahmah i guai. Gen ding zong om toto nawn kei na i zong cing ai manin tuna siapa na khangno ta ding thungetsakna le hun khempeuh lungdam kohna hong neihsak pah le maw, Pastor Daniel in a. Ele Topa mai kun ni thungen ele. Topa lungdam ung ei, tuni in a Topa Pasian na mi siangthote mun tuamtuam a omte le Malaysia a ka pawlpi mi khangnote hun nuam tak nangman nong zangsak a, ka hih theih bang un a Topa son nangma thute tangko in a nangma phatna late sa in a Topa nangma thute Lai Siangthote simnate zong ka nei uh hi. Ka sep ka bawl khempeuh uh ah sep khial om le hong maisak inla, tuni in a a hoih sunsunte Topa nangman thupha hong pia in a nangma mai-ah santak biakpiakna hong suaksak ta in. Tuni a a za ngai na tanote khempeuh nangman thupha hong piaksak ta in. Tuni in a a diakdiak in a Topa mun tuamtuam pan a hong kilang ahi Topa Khaikhaite zong in a, Kappite, Mangsiante, Hahangte zong in a, Vunghoihte zong, a dangte zong om ding hi Topa. Amaute itna le deihsakna tawh Topa Pasian hong uapnate nangman thupha hong piaksak a, mailam hun ah zong a zaizaw in a amau ministry le a laisinnate zong Topa nangman thupha hong piaksak in. Malaysia om ko khangnote zong hih leitungah Topa zetna huih nunga Topa hun nai khat nangawn Topa Pasian zum a dingin a piak haksat laitakin a thalawp takin a Topa Pasian hong kilang na tanote Daniel bangin a Topa khensatna kician nei in a nangma a dingin a hunte manpha taka Topa Pasian a zat theihna un a na Kha Siangtho in ompih ta in. Ka omna tek uah Topa Pasian ministry ka lawm ka kholhpihte ading, ka seppih lawm le gualte ading, ka khan ngakpihte adingin a Topa thupha le Topa etteh tak ka hih theihna un a na Kha Siangtho in hong ompih in, na khuavak hong tan ta in. Lungdam ung ei Topa Pasian, a hun nuam taka nong gualzawhpih manin a lungdam ung. Ka neih lai hunte zong nangman hong ompih inla, a kik ciang zong hih bangin a Topa hun nuam hun kilawm tak le Topa hong join tam semsem a khangno hunte lawp taka Topa ka zat to uh a, mite adingin a thupha lianpi in hong suaksak nang Jesu min tawh lungdam ko kawm na hehpihna kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen. Lungdam ei le Topa.